Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan saya di channel Valen Rossi. Kita akan membahas masalah gitar, ada puisi, dan ada juga cerita anak. Dan jangan lupa ya, tekan tombol subscribe, like, and share, lonceng notifikasi, dan isi komentar di kolom komentar. Selamat menyaksikan. Semoga Anda Dah, manga awak tu? Manga leh? Siap barcakok ka mano? Eh, mano ko? Cakok yo, samo jo, Pak. Hai, konyo! Kama cako? Yo, manga. Deh, panek kami nunggu siko. Duduak lah kami, ah. Duduak lah siko. Ah, duduak dulu. Urang sadang panek. Kama cako? Manga tu? Duh, duh. Manga leh? Dah lah, manga leh. Yo, rencana. Ado ni, tak, ah. Talua ayam lah. Ah, talua ayam. Rancak jo tu. Sa obu. Obu? Yo. Ndak buek talua dadar, ayam kandang ten nah. Talua ayam. Ni nak dulu dah. Cako lah pai. Cako lah pai mah. Lai ni yo, cilok. Wah, ado nah amuah-amuah rasonyo. Lah. Dah pikia-pikia, dia lain dak, badoso ko. Dak bahaya doh. Sini, nah, tak lagi. Batigo sajo cukuik. Iyo. Jangan mambungkuih ni, jangan caliak ni tu. Cek urang lain nak cukuik. Iyo. Cek urang lain. Rancak tambah cek urang lain. Cek urang lain, cak. Batur. Eh, Batur. Eh, si Batur nak do doh. Ndak. Eh, si Pontok tu, Pontok. Catok. Iyo, Catok. Catok. Iyo, Pak Catok tu. Eh, nyo, di mano ko? Nyo, ambek kerupuk kelak kaliang dak? Siap, iyo. Nyo ambek. Siap. Lah, untuak, awak ajak ko lah. Nah. Kalau sobok je nyo. Wah, sampang tu. Gagu dah nyo. Ah, cak si Zikri lah. Si Zikri tu kan ni bisa nyo cari urang tu. Eh, iyo, eh. Tapi nyo ancak lah. Ancak urang lah. Ye, tu angko nyo ancak. Deh. Ha, tu nyo, panjang umua nyo. Panjang umua, mah. Eh, takut urang. Cari nyo ke mah. Ado situ, Zek. Kami rencana ka mancari dulu, ya, Bu? Oh, sudah minta ni. Berat ni dia. Orangnya lah baik tu. Nyanyi lah, oleh lah, lah. Den ndak baa ko, den ndak badoso lo aku. Indak gitu. Kalau hebat je cari lihat urang tu. Iyo. Tu kan, kandang ayam banyak tu. Urang yang cako kan lah pai tu. Nyo lah pai mah. Nyo baduo cako mah. Lah pai. Jo anaknyo. Kandang banyak ah. Yang ma ko ancak? Kandang itu je lah, nak. Kandang yang agak godang banyak, kan tandonyo kan. Eh, ancak punah tu. Konyang, le konyang pauk, Wak. Bah, doh. Alah, serius mentai di lua ko. Salah. Alah, ilah. Di mano? Ndak obeh urang biko diketahuannyo ang dek polisi ko. Biko gigi cak konciang lah kami. Ado ke dah menang. Ado ko hebat ko lah, profesional. Eh, boleh lah. Nampak urang. Oh, capek sikit, oi. Capek. Capek. Oh, aman. Eh, aman, aman. Lah, lah. lah tu. Iyo tu. Yo. Kito-kito kalasan. Dah. Banyak dulu. Dah, sekolah. Sakik pinggang lah, sia mau gantian? Eh, aden, aden se lah gantian. Dah, ang, tu. Dah. 43. Ni lah banyak sudah. 44. 44 sajo. Kok banyak amat? 45. 46. Ya, 46 ni apa? Lah. Kanyang apa? Dia tinggal saketek sudah. Tinggal segini ya. Itu tinggalnyo. Lawak kau sudah. Saketek sudah. Lah, bara ko? Taruh den. Dah, ko lah 76. 77. Yo sabana banyak. 77, 77. Aden pasti. Dah. Lah, balik. Lah tinggal saketek sajo. Dah, ko lah banyak tu dia. Paruik den Lita. Kama, modal Lita. Paruik goreng se lah. Kama? Goreng. Goreng. Lita sabana. Cak jual lah, Pek, pitih. Goreng, goreng, goreng. Goreng tu. Korupsi, ah, minyak banyak nah, goreng se lah. Ya, minyak sadang banyak. Ah, tadi pas tu banyak, ah. Tu baru awak tu. Dah. Saketek nak kok. Talalu banyak ah. Dah, sia banyak. Ah, talalu banyak sih ah. Kok au. Ko kanyang awak pasti ko. Ko sanang ati den ko. Bisa masak talua. Mewah yo. Ambiak talua satu. Awak dek ko. Minta iko lagi. Au lah. Minum dulu lah. Ah, awak goreng se lah. Ah, awak rabuih. Nak goreng, goreng. Goreng se lah. Buek talua dadar. Lamo lah, rabuih tu paruik lah litak. Entahlah. Ah, sadang nasi se. Ah, ado untuak nasi tu mah. Ah, awak ke litak ah. Eh, nasi lai banyak? Eh, lai. Tenang, senang kalau nasi. Eh, tenang. Sambal. Siapa yang kamu ambiak? Awak se lah. Awak se lah. Iyo, awak litak mah. Awak ambiak. Iyo, eh, iyo, awak litak ah. Ah. Siap tu, manga, eh? Duduk sewa sekolah. Banyaknyo talua tu. 70 untuak mah. 76. 95. 76 tadi. Tu kok awak makan tu tadi. Ah, iyo, kan dah litak awak. Simpan untuak panyimpanan bisuak tu langsuang makan. Saya mangan yang. Eh, tu, tu bisuak sambal ado tu yang saya simpan tu lah. Iyo. Simpan. Mangano ko? Paro lai atau awak goreng ciek lai? Awak masak indak? Ko, tigo parompek awak simpan. Satu parompek tu awak jadian untuak makanan. Goreng, iyo. Ah, tu banyak bana awak makan tu. Rancak lah. Kali tu, ah, udah baru tu. Indak, kuruh-kuruh je. Tulang tu lebih, ah. Tulang tu nampak. Makan lamo. Kalau makan lah, deh, nasi matang be, nasi songguak. Kalau kak goreng songguak ya. Ini kenyang, kenyang.